Labbino odoonni, rosu tuqishshanna islanchimma buuxisiisatenni rosaanote gumanna akata woyyeessate baalante bissa murci'raanchimma hasiissannota Wondo Gennetete quchumi rosu minna borro mine egensiisino. Deliil Qaasim. Quchumaho lamu kuminna tonaa ontu rosu haaroonshi millimillote battala harinsoonniha ikkanna battalate leellino quchumu kantiiwi kalaa Irdaacho Eeliyaasi quchumu deerrinni rosu silanchimma dirritanni dagginnota kule lame kuminna tonaa sase gobboomu deerrinni tonaa lame kifile fonqolinni jawa rosaano uwa leellishsha ikkinota xawisino. Ikkasino rosu tuqishshanna silanchimma woyyeessine rosaanote guminna akatu suwanno gede assa agarantannota qummi asse, rosu haaroonshi pirogiraamenni mootimmate loosaasine mittu agani damoozinni tonne miiliyoone birra aate qaale einotanna eela oluubbate teessaano geeshsha kakkayishshu looso loonsannitano buuxisino. Quchumu rosu minna borro mini sooreessi kalaa Sixooti Beshaatuhuno quchumaho rosu minna kiiro aja islanchimmate aana hekko kalaqqinota coyi're deerranna kiiro woyyeessatenni soorro abba agarantannotano xawisino. Gashshootu deerrinni lamalayina onte miiliyoone birra rosu loosira gamba assate mixi'noonnita kulinno sooreessi, baalunku baqqima beeqqo assa hasiissannotano egensiisino. Millimillote bare beeqqaano mereerinni mitu mitu coyidhanni, silanchimmasi agarantino rosinni rosaanote gumi woyyaaweenna heewisamaano qansoota kalaqa hasiissanno yite konne suwisateno annu annunkuwiinni agarranni qeecha fultannota coyidhinota quchumu gashshooti mootimmate xaadooshshi hajo borro mini odeessino. Wedellu hawadi dancha fajjo loosinni haammata dagoomu bissa horaameeyye assate mixidhe loossanni afantannota Gorchee woradi gashshooti xawisi. Woradu wedelli tonaa lamu dani addi addi loosinni dagate owaante aate looso loossanni afantanno. Teshaale Tunnusha. Wedellu gobbateno ikko qooxeessinsara uyitanno owaante duucha ikkasenni jawa eeggo noonsa. Konni garinni addi addi yuniversitubbanninna kolleejjubbanni daggino wedelli tonaalame loosu handaarranni dagooma horaameeyye assate loosu giddora e'inota Gorchee woradi gashshooti layinki gashshaanchinna saadatenna qulxu'mete borro mini sooreessi dokter Laalimi Gelelchihu coyi'rino. Xaphoomunni lamala tonaa lamala kume shool xibbenna settayina sase wedellaati beeqqawo axxaqaale yine agarrahu. Tewo kayinni barete beeqqehu onte xibbe ale ikkawo wedellaati. Kuri wedelli iibbino garinni waanna waanna hajo kayinni hawadi yannara fooliishshote yannara maricho assino dagankera hiittoo owaante aanno yitaati eemaati haammata assinoommohuna umihunni keerunna ga'labbote eema wedellu qeechi hala'lado ikkasi kainohunni woradinkeno wole qoqqowubbanni danna xaada ikkase kainohunni mitte mixote gede assineentenni wedellu keerunna ga'labbote eema loosa gara assinoyi. Wedellu loossanno yine amandoonni mixo garinni injaannonsa loosu handaara doodhite kaajjishshe loossanni noota woradaho meentu, qaaqquullunna dagoomu handaari borro mini sooreette dukko Zennebech Teferiti coyidhino. Kuri wedelli yaw yuniversituwate fulte dagguhunni jammarteno loosonsa loossayti noohu kaajjadu gari illacha tugge loossayi noo hanafu ikkiha ikkiro xaano ledde ka'e koye loosi aana kakkaooshshu ledde loosate yawo tonaa lame loosu zarfera hakkuyi ale ikkitewo loosu danira bobbakke ka'e rossewo daninni dagge borreessantewo garinni gumultara qixxaabbewonna borreessantewo garinni hala'ladunniiti hasaawa assitewohu. Dagankera babbaxxitewo owaante aatenni quchumu biinfille agaratenni haanja muro latisatenni hawadi goyirete loosira illacha tugge ka'eenti dagate hedo cu'mishiishshe daga albinni roore tekinoloje agadhino garinna kalaandere agadhino gari wixa yannanni wixxe ka'e sagalete daga umonsa dandiite hakkuyinnino alee miinjidhaa gede hakkuyi aana illacha tuggeeti hedo cu'mishiishshanni noota xawisse sa'e. Meentu qaaqqullunna dagoomu handaari borrote mine layinkinna wedellu handaari sooreessi kalaa Dessaalenyi Hayyeessohu isi widoonni, addi addi wedellunna wolootta tantano horoonsidhe kaajjado looso wedellu loossanni nootanna gashshootuno addi irko asseenna loosu dagate horo aannohanna mootummatenni fulanno womaashsha gatisate mixi'ne loonsanni hee'noonnita buuxisino. Babbaxxitino kolleejjenna yuniversituwanni fultannota borreessinummo barri hananfe loosu giddo e'noommo yaate. Tayxe dirrano tonaa lamala kume shoole xibbenna settayina sasu wedelli beeqqaa yineeti mixote giddo e'noommohu. Aanteteno horaameeyye ikkitanno dagaati yine minxoommotino lamalayina lamalu kumi ale ikkitaati kuwi woradira horaameeyye ikkitaa yineeti amandoommohu. Mootimmatewiinninna dagatewiinni fultanno womaashsha gatinsayiha yine mixote amandoommohu qoqqowu uyinonke mixo ninke woradaawe assi'noommoti tonne miiliyeene ale ikkitannota fulo ikkitaata gatinseemmo yineeti amandoommohuna konne looso kaajjinshe baxxewo gari illacha tunge Soorro daggawo garinni loonseemmo. Addi addi yuniversitubbanninna kolleejjubbanni daggino wedelli doodhite loosu giddora e'ino loossinni loosonsa garunninna isilanchimmatenni loossanni afantannota coyidhino. Tonaa lamu handaarinniiti koye hawadiya dancha fajjo looso loonsanni afammannihu. Tonaa lamu handaari giddo mitte mundee aate, wole kayinni haanja harumaati. Haanja harumirano yawu haqqu kaashsho kayinsanniiti dangoommohu. Wolqa hoogeyo amuwirano yawu mine gatamara mito haaroo mine minanna gatamaraoo laweyore kata quchumu biinfille wole wolereno tiraafiiqete jaddonni jaddo gargarate widoonni noore yawu tootali 12 handaarinniiti loonsanni hee'noommo. Babbaxxiteyo kaampaasenni dangummonkunni sammi yine qaete difollinoommo. Loosonke loonsayi olammayi qarramewa kaa'linayi qaete qarrante mullawa shetta ama iltannotano towaantanni hakko deerra iilline hattoonni assinayi. Sidaamu baanke xa noo deerri maa lawawo? Aantete ma gari ha'nayi hee'noyi? Baanke ninkera noonke kalaqantonke yaa halchote. Halcho calla assitaareti. Hekkotenni keeshshitino maykiro fayinaanseeti yitinayihuna. Maykiro fayinaanse yinanni su'mi dihee'rawo. Dipaartimente lekke gatawo. Heewisamaancho baanke ikkate. Mite mite baanke xa la'neemmo woyte mitte higge xoosse gobbate deerrinni kalaqqaana. Dagate fa'nitinote. Xa tini dagate baankeeti. Tenne yannara millisayino woxi hakkuyi gedensa sasu shoolu agani gedensaanni illete danfanni. Lowo birra amaditto geeshsha hakkoye lowo birra angatenni milli assite dandaatto. Beeqqo maa labbawo? Wona mootimma jawiidi darga amadde loossanni noota la'nayina. Mittu kaf lowo sheere amadiyo yinayihu onte persente alee difajjinanni. Onte biliyoone wonsha hasiissanno kaapitaale tawaricho kalaqqanni noona nooti millimillono. Xa uurriteeti noohu sheere dirre difajjinanni. Baankete liqoo adhaahu woy minu noosi manchooti woy hakkuyi aleenni wowe amadisiisa dandaa manchootina. Mine nafa karaayya'ate lowo geeshsha qarra ikkino. Ani nafa kawira daye kae mine nafa karaayya'ate qarramme ikkinoommo. Ninke haaru dirinni baanke looso hanafateeti mixi'ne milline hee'noommo. Ga'a gobbate ikkitannore qacale ispoortenyoota filate Arbagoonu woradira harinsanni keeshshinoonni addi addi ispoortete shaampiyooni heewo danchu amanyootinni jeeffinota woradu woga turizimetenna ispoortete borro mini egensiisi. Barraho dancha akata leellishshinonna albira fultino gaamubbara hattono godo'laanote tajetenna woxu baraarsha uyinoonni. Yooseef Allaaro odoo shiqishanno. Arbegoonu woradira lemina lame aantete barruwara harinsanni keeshshinoonni hawadi addi addi ispoortete shaampiyooni heewo jeefote amanyoote Yaayyete istaadeemera addi addi qixxaawubbanni harinsoonni. Tenne yannara qoqqowu ispoortete komishiine layinki komishiinerichinna ispoortete handaari qineessaanchi kalaa Buzune Taabootihu coyi'ranni, ispoorte baxilleho, dagittete xaadooshshira, latishshaho, danchu akatoomi bowirrera jawa qeecha afidhino yee, wedelluno woradu gashshootinna qeechu la'annonsa bisubba kalaqqino injo horoonsi'ra dandaansa jawaachinshannita ikkase huwachishino. Woradunnihu qaru gashshaanchinna ispoortete amaale mini gambisaanchi kalaa Mengistu Maatewoosihu, woradaho harinsoonni hawadi ispoortete shaampiyooni heewo wedellu dancha gangalatu yanna sayisanno gedenna gobbate ikkitanno qacale ispoortenyoota danchu akatoominni suwinse kalaqate kaa'litinote yiino. Woradaho luphite leeltinota lekkate kaase xawi mitiimma tirate loonsanni afammanni yiinohu kalaa Mengistu, konne qarra halamme shaashshate qoqqowu woga turizimenna ispoortete biiro 1 miiliyoone birra gatamarshu loosira gaantinotanna woradu gashshootino 1 miiliyeene birra tenne hajora gaame gumulsha harunsannota egensiisino. Woradu woga turizimenna ispoortete borro mini sooreessi kalaa Kebbede Harqehu, tayixe harinsoonni heewo baxxinohunni addi aamamooshshenna dandoo afidhino godo'laano filate dandiissiissinote yino. Woradaho ilame Yayyete istaadeemera ispoortete millimmo assanni lophinohunna kalqete deerrinni Kolombiyaho 6 kume meetire messenaakilete heewonni layinkiha ikke gobbankera birru meedaaliya abbinohu atileetichu Saamueel Firehu amanyootu aana leelle rosichosi beehino. 2014 maarote diri hawadi ispoortete shaampiyooni heewo sa'u lemiina lame barruwara ontayina lame gaamonni bande shoole diviziyoonenni beenke heewo harinsanni keeshshinoonnitanna tennennino albihunni heewinsanni woyte dancha dancha soorro la''ate dandiinoonnita borrote mini layinkinna ispoortete handaari sooreessi kalaa Taaddu Tunsiisihu xawisino. Umikki diviziyoonenni Yaayyete kanami Qu'nichu pirojekte lamenna mittetenni qeele boowe kayisino. Layinki diviziyoonenni Shesho Gennete Boona Mekeri mittenna zeerotenni qeeltino. Sayikki diviziyoonenni Saawuzi Istaari Yaayyete Istaadeeme mittenna zeerotenni qeelte deerru boowe kayissino. Hawadi ispoortete shaampiyooni heewonni dancha rosicho afidhinotano ispoortete beeqqaano xawissino. Odoo iillitinonkehu woradu mootimmate xaadooshshi borro mininniti. Labbanno odoonni Irgaalamete quchumirano addi addi hawadi ispoortete heewo harisa hananfoonnita quchumu gashshooti woga turizimetenna ispoortete borro mini egensiisino. Odoo shiqishannohu Teshaale Tunnushiho. Hawadi yannara heewinsanni addi addi ispoortete heewo Irgaalamete quchumirano bilchaatu garinni hananfoonni. Qoqqowohono ikko gobbate deerrinni heewinse bilchaata heewisamaano kalaqate bare ikkitinohura ispoortete heewora shiqinohu duuchunku wedelli akatoomansa agadhite yinoonni yanna geeshsha heewonsa kaajjite suffannota Irgaalamete quchumi gashshooti woga turizimenna ispoortete borro mini sooreessi kalaa Mekkonnini Buuwanehu xawisino. Quchumankeno su'ma fushshitinayiri kaajjaddu ispoortenyooti babbaxxitino zarfe ga'a killileteno alamete deerrino tewodadaare ikkitinori fultinanniha ikkinohura danchummatenni guxxitinanni gede halcho'ya gallatsanni. Addi addi hawadi wedellu ispoortete heewonni fille gobbatenna gobbate gobbaanni heewisante uminsanna gobbate lopho ollohisa dandiitanno qansoota kalaqate illacha tunge loonsanni hee'noonnita Irgaalamete quchumi gashshooti Jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Geetu Maammohu coyi'rino. Kawii fultawo wedellinke teyo kowiicho godo'lite calla gattawo ikkikki Sidaamu ispoortete kileberano aantete hasi'nanni wedella ikkitara dandiitawo wedelli fultawo yitaati noonke. Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Ispoortete Komishiine Rosunna Qajeelshu Ispoortete Dayrektoore Dayrektoreete Kalaa Ingidaayyo Baadeegohu coyi'ranni, Tonaa sase babbaxxitino ispoortete heewonni aantino lame lamalara harinsanni keeshshinanni ispoortete heewo baxillunni, bilchaantetenninna mimmito ayirrisatenni assinanni heewora wedellu heewisante ispoortete amanyootenna akatansa agadhino garinni qeechansa fultanno gede huwachishino. Baalunku wedellu danchummatenni, baxillunni mittu mittu ledo riicamanna miicama nookkiha ga'a kayinni quchumanke woyim quchuma'ne Yirgaalamete quchuma ispoortete millimillonni riqibbinanni ooso doodhitine ka'ineentinni daanno diro lamu kuminna tonaa ontu maarote diro addi addi ispoortete heewora qoqqowu deerri assinanni ispoortete heewora filtinannire callano ikkikkinni ki'neno danchanna qarooyye busule ispoortenya ikkitine ka'ineentinni ispoortete dandoonni luphi assitinanni keeshshitinanni bare ikkitanno yee kaeentinni hedeemmo. Arra daatanonkenna runsaanonke barraho Sidaamu Televizhiinenni qixxaabbino odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummohu ani Indiriyaas Baqqaliho. Gattino Sidaamu Televizhiine qixxaawo ledora dancha keeshsho ikko'ne. Ane widoonni keerunni.